Abambo amene mukuona pa skrini panopo amene atu zina lawo ndikuti ndi a Elijah Mike Banda. Iwo atu ni membala wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndeno panopa akulu amenewa zikumveka zonena kuti amangidwa alitu ku area 3 ku Lilongwe ku polisi kumeneko. Nde enato kumakhala ndi funso kuti kodi chimene chachilisa ndi chani kuti akamangidwe. Angwamanga chifukwa choti ni membala wa chipani cha Malawi Congress Party. Aitu makosana nkhani ndionena kuti mkulu ameneyi ali ndi tsamba lake la Facebook. Nde pa tsamba pamenepo amakhala kulemba nkhani zosiyanasiyana makamaka zoonesa sakondwa ndi mmene amabwalo a milandu komanso aboma akuyendesera mulandu wa a Richard Chimwendo Banda. Iyeyitu wakhala akulemba pamenepo akunena zonena kuti a Chimwendo Banda akusungidwa ndekuti kumaula without formal charges. Kuchoka pamenepo wakhala akunena zonena kuti kumabwalo a milandu ndekuti ali incompetent makamaka amene akuyendesera nkhani zokhuza ndi pempho limene a Chimwendo Banda anapempha za belo. Akuti akutenga nthawi kuti apereke chigamulo cha belo. Ndetu maposti amene amakhala kulemba ochuluka kwambiri amene tinachita nawo chidwi ndekuti ndoyambira pa 1 ngati pasali pa 2 January pamenepo 2026 pamene amazalemba kuti a Chimwendo Banda asungidwa kopitirira masabata awiri. Nde zimenezo zikuonesa kuti a Chimwendo Bandawo akusungidwa without formal charges. Zimenezo ndekuti abomawo akuchita mosasata malamulo komanso ndekuti ndizosaloledwa. Nde pamenepo anapitiriza nkhani yokhudzana ndi mabwalo a milandu akunena zona kuti kumapita masabata awiri kukanika kupereka chigamulo pa nkhani yokhudzana ndi belo ndi zona zimenezo. Nde pajati uzakale kuti nkhani yokhudzana ndi pempho la belo a Chimwendo Banda akudikirira kuchoka kwa a Judge Anzondi Mvula. Nde akuti makhoti amenewa ndekuti no sali competent. Zimene zikutanthauza kuti ngakhalenso amene akumva mulandu umenewo a Anzondi Mvula aliso mgulu limeneli loti sali competent kapena kuti mabwalo a milandu komanso aboma ndekuti ndolephera akuphwanya ufulu wa munthu. Mwachidule tikungofotokoza motero amene akuyankhulira amene watu a Elijah Mike Banda. Kumanoko amene timatsatira bwinobwino nkhani yokhudzana ndi a Richard Chimwendo Banda amene anakapereka dandaulo ndekuti si aboma kapena mabwalo a milandu amene anakadandaula ndekuti ndi a Frank Chawanda kudandaula kuti amafuna kupangidwa chipongwe anapangidwa chipongwe. Mwina tifotokoze motero ndi a Richard Chimwendo Banda komanso a Dala Kadula mbuyo mu chaka cha 2021. Ndeno anthambi za mabwalo a milandu komanso aboma angosatiyano mmene anadandaulira a Frank Chawandawo ngati mezi makhalira munthu wina aliyense akadandaula kumeneko kuti afuna chithandizo kapena afuna chilungamo pa mulandu umene analakwiridwa. Nde kuloza chala anthambi za mabwalo a milandu komanso aboma zimene zisiye khai paliso akuluakulu aku chipani chimene cha MCP amakhalanso akuzuzula ngati mene akuchitira mkulu ameneyi. Lezi kuoneka kuti ndi zimene amakhala kukambirana kuseriwo kande kuti kuma WhatsApp group kande kuti kuma Facebook group. Chifukwa ngati mungatsatire bwinobwino posachedwa pa ndekuti a Moses Kunkuyu paja amachita kukamba zonena kuti kutsesa kwa mwambo wa maliro a Madaliso Kadzombo ndekuti kuchitikira ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ku headquarters yake kumenenso amanena zonena kuti afuna akafunse amabwalo a milandu pa nkhani yokhudzana ndi a Richard Chimwendo Banda ngati nkotheka akakamize kuti amenewa atulusidwe. Siokhawoto a Moses Kunkuyu takhaso tikuona a Steve Malondera ankaka anakhaso akubwera kuzayankhula nkhani zake zokhazokhazi. Komano potengera ndi mmene nkhani imeneyi imayendera amenenso anayipanga complicate kuti a Chimwendo Banda kumafika padakali pano pa nkhani yawo isanayende bwinobwino atha kukhalanso ndekuti amenewa aku chipani chimene cha Malawi Congress Party kuphatikizapo ndekuti lawyer amene akuyendesera mulandu umenewo a Jefferson Kazipateke. Pamukayitsata bwinobwino nkhani ija imanena zonena kuti oweruza mulandu a Austin Banda pa 15 December 2025 atapereka order yonena kuti a Chimwendo Banda apiteno akakhale kumaula after akachoka ku chipatala. Chimene chinachitika ndi chane sizinapezeka zonena kuti before trial ndekuti lawyer wa a Richard Chimwendo Banda amene wa Jefferson Kazipateke
anapeza kuti athamangisa mafailo kupitano ku high court kuti nkhani imeneyo akapemphe belo. Ndiye kuti nkhani imeneyo ku high court ko sanambeno kuimva kumene kumayenera kubwera formal charges, iwo akathamangisa ndiye kuti za belo kumeneko. Kuchoka pamenepo ndiye kuti oweruza mlandu kumeneko kuja Anzonde Mvula nawonso anafotokoza kuti akuunikira zikalata zonse zokhuzana ndi mbali ya boma komanso mbali ya Achimondo Banda. Akamaliza zimenezo ndiye kuti apereka chigamulo pa nkhani ya pempho ya belo, komano magayizi amene anaonesanso kusakuti andipajana zathamangira ku Supreme Court kumene akati akapange khanso chigamulo chimene anapereka Austin Banda odatu imene amanena kuti Achimondo Banda akhale kumaula. Komano kunali kotheka kuti anakhazo anangozisiya nkhanizo kudikirano kuti nthawi yoti anthu amba kugwira ntchito kumabwalo a milandu nangase zimene zinkachitika nthawi ya maholidays anakapezekano kuti kumeneko ndiye kuti mulandu wa Richard Chimondo Banda wayamba bwinobwino ndiye kuti ku high court kumene kunakhala formal trial. Kuchoka pamenepo ndiye tibwereze akumapemphano za belozo zinakatha kutheka kuti mwina bainawo awapasa belo imeneyo. Komano ni mmene anayendesera nkhani zimezi nkuthekaso zinapanga contribute kuti kuzikhala madirezi ngati amene kumaphatikiza pamenepo zimene akumachitaso makosana amene kuyankhula kutani zinthu zonsezo. Chifukwa nkhani ngati zimenezi oweruza milanduwo komanso aboma amaona zimene amakhala kuyankhula anthu amenewa zimaonesa kuti akuwapepusa ngati ndi anthu osaziwa malamulo. Komano mukatsata bwinobwino mutha kuona kuti mabwalo a milandu amayendesa nkhanizo bwinobwino mmene zimene akukhalira. So pressure imene akumapereka ndimene kumapangisa zonena kuti amenewa angowasiya kuti tione kuti zikhala zikuyenda motani, potengera kuti akuzimva kuti ndozindikiraso komanso amphamvu ngati imene akuyankhulira pamenepa kumanena zonena kuti mabwalo a milandu ali incompetent, kusonyeza zoti sadziwa ntchito. Ndeno nkhani yankulu ameneyi kuti zimene zapangisa kuti atapedwe potengerano nemene nkhanizo zikuyendera zikoneka kuti analembaso post inake. Ndiye post imeneyo imakambano nkhani ija amanena a Moses Kunkuyu kuti akukasesa maliro a Madaiso Kadzombo ku headquarters ya chipani chimene cha MCP. Akachoka kumeneko ndiye kuti akupita kandete kumabwalo a milandu, kandete ku polisi, kandi kumaula kumeneko kuti akakamize kapena akatsate bwinobwino kuti Achimondo Banda akatulusidwa kumeneko. Ndiyeyi analemba pa sambake la Nchezulo pamene amafotokoza zonena kuti ku chipani chimene cha MCP akonzeka bwinobwino. Akachoka ku headquarters ya chipani chimenechi akupita kukaseka misewu. Ndiye ku misewu kumeneko akayasa matayala. Ndiye kuti nthawi imeneyo amashopo sakatsegula, kuthekaso kuti mashopo ena atha kuphwanyidwa ndi kubedwa katundu kumeneko. Ndiye amapitiriza kufotokozera kuti ngati Achimondo Banda apite kusungidwa ndiye kuno siku linake ngati zikakanika papa siku linake ndiye kuti chigulu chizangonyamuka, chigulu chosatira chipani chimene cha Malawi Congress Party ulendo kunsewu kukapanga zinthu zosalongosoka kumeneko chifukwa cha mkwiyo kuti Achimondo Banda akusungidwa mosasata malamulo. Ndiye kumeneko kuzakhala kukakamizano mabwalo a milandu kanda kuti ndi osunga Achimondo Banda padakale pano pakandete nkumaula kumeko kandi ku polisi kuti Achimondo Banda atulusidwe by fire by force. Ndeno akuti zimenezi ndi zimene amakambirana kuseriko kumagrupu a chipani chimene cha Malawi Congress Party kuti azangopangana mobilize ngati akanike tsiku limeneli then nkupita kunsewu kukapanga chothekera china chilichonse, kandi kukaphwanya makhoti, kandi kuti polisi, kandi kuti nkuphwanya masitolo omwe amakambiramo ndi zina zotero. Ndi cholinga choti Achimondo Banda mwanjira ina iliyonse atulusidwe kumeneko. Ndezikuona kuti post imeneyi ndi imene yapangisa zonena kuti polisi imutape mkulu ameneyi. Komano apolisiwo sanabwera kuzasimikizira pa nkhani imeneyi. Ndiye akabwera kuzafotokozera bwinobwino tizafotokozaso nkhani zake mmene zikuyendera. Komano mwachizwikire ndiye kuti mlandu wake ndofuna kuyambisa chisokonezo potengera ndi uthenga umenewo umene amalemba pa sambake la Nchezo la Facebook. Kwanu maganizo ngati amenewa amene akumabwera ndi makosana a chipani cha Malawi Congress Party ni maganizo osalondola, kuphwanya zinthu za boma in the name of kufuna chilungamo cha munthu wina wake ndi zinthu zosayenera. Chifukwa chonena kuti zinthu zimenezo kuti azazibwezeresenso zatengera ndiye kuti misonkho ya Malawi iwowo ndine kusonkha limodzi kuti zinthu zimenezo zibwezeresedwe. So kunali kwabwino kutsata ndondomeko bwinobwino kuti mulandu umenewo uyendenso bwinobwino. Kunyozatu amabwalo a milandu komanso kunyoza aboma pa nkhani zimenezi ndi kungosowa kulemekeza malamulo. Ngati dziko timatsatira malamulo, ndiye ngati ankachita kalekale zomaphwanya malamulo pano pato administration inasintha, anzawo ndati akuyesa kupanga zinthu
motsata malamulo. Ngakhaletu kuti anthu tende ufulu woti titha kuyankhula zakukhosi kayenda kuti masamba mchezomu kayanda kuti ino malo osiyanasiyana komanso tizikhalanso tikutsatira malamulo chifukwa ngati ufulu umenewo tikugwiritsa ntchito molakwika mapeto ake ndi umene timapeza zoti akatheratu muchitoposi cha polisi ngati amene zakhalira ndi amenewa Elijah Mike Banda pameneno akuoneka kuti anawugwiritsa ntchito ufulu umenewo molakwika. Mwinatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewo alipo mutafotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Sewale upanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifikira mosavuta.